Bwskang 8 July eba chasalo kaisa kotor lukuthum panda songchajakna thangwi tongo Dosrambari o. Aboni bagwi phasalo YTF ni bwkhaktwi kaisa press meet khlaijakha. Aro phai manjakha YTF ni President borom gwnang Runel Debbarma, YTF ni in charge eba EM borom gwnang Suhel Debbarma, YTF ni Working President borom gwnang Jiten Debbarma, YTF ni General Secretary borom gwnang Suraj Debbarma, EM Suhel Debbarma saka, 8 July chasalo YTF ni luajimung bai Dosrambari o kaisa kotor lukuthum panda eba rally khlaijakna thangwi tongo. 2023 chongbari ni yagulo chini Greater Tipraland ni chobano twiwi o choba chengwi thanai tei chini kaisano naharmung, chini bubagrani bisingtwi tei chini dophani bagwi permanent solution manani abono chini naharmung. Sikla chwrairok nogo achugwi tongyawi joto pal khe khwna Madhobari ni thaio kuthum lainai tei joto YTF ni sengkrakrok khwna thansa khe kuthum lainai. Bubagrani sampili o tongwi chwng joto pal baksa khlaiwi chini dophani manthai soktaino chini permanent solution no mana bagwi chini bubagra choba khlai tongmani abo chwng joto pal khe choba khlainai hwnwi saka EM Suhel Debbarma. Belaino hambai, tei jotono no Dipor kaham chini joto media songno tini aro phai manjak phaima bagwi. Chwng tini oro Youth Tipra Federation ni bwkhaktwi press meet kaisa, chini thanani kaisa kotor lukuthum pandani bagwi. Tini no press meet o phai manjak phaikha chini oro tongo chini YTF ni Honorable President, chini borom gwnang Sir Runel. Aboni logi tongo chini YTF ni in charge tei EM, chini borom gwnang Sir Suhel. Aboni logi tongo chini YTF ni Working President, chini borom gwnang Sir Jiten. Hwnkhe ang koinai tabuk kisa obono elaborate khainani bagwi chini Honorable YTF ni in charge tei EM chini Sir Suhel no koinai, tei aboni logi ang koinai chini Honorable President tei EM chini Sir Runel no bo kisa okongni bai kisa kok kwcharnani bagwi. Puilano chini joto media friends rokno hambai yapharo. Tini nongni bisingtwi chwng o koktwmano chwng chini joto lukurokno chwng rohorna phai thangwi tongo. Chwng oro phai, chini oro majak phaikha chini state ni chini YTF ni chini Honorable President borom gwnang Runel Debbarma, tei tongo chini state ni YTF ni General Secretary borom gwnang Suraj Debbarma, tei tongo chini YTF Central ni chini Working President borom gwnang Jiten Debbarma. Chwng khwna 8 tarik Dosram ni je thaio chini khwna kaisa YTF bai luajijak kaisa kotorma chini lukuthum eba rally khwna chwng chengna thangwi tongo. Je chengmani bisingtwi chwng election ni yagulo chwng chini Greater Tipraland ni je choba, o choba khwnani bisingtwi chwng chengwi thangnai. Chini kaisa naharmung je chini bubagrani netritwe chini dophani bagwi je permanent solution manani, abo chini main mudda. Aboni bagwi chwng sikla chalairok chwng nogo achuk tongyawi khwnani bisingo chwng chini je rally chwng chengnai, aboni bagwi joto chini YTF ni warriors rokno norok ready tongdi, khwnani bisingo no chwng chenglainai. Tei khwnani bisingtwino chwng joto chini je chobani sengkrakrok khwna Madhobari ni je thaio chwng kwbangma khe chwng kuthumlainai. Tei joto jagani chini YTF warriors rokno bo chwng koinai norok khwna jora phaiwi joto thansa wng phaidi. Chwng bubagrani samplio tongwi chwng joto pal khlai chini dophani je manthai sokthai je chini permanent solution no chini bubagra je choba khlai tongmani abono chwng imangni je chwng tongmani mukthang swnamna bagwi je chwng chini bubagra fight khai tongmani abono chwng khwna chengna thangwi tongo. Koita somoi chengsajaknai? Chwng khwna 2ta, 12ta chwng joma wngnai tabuk. Abono tei chini Honorable President bo kisa chini lukurokno kok kwcharnai. Hambai. Omono khwna joto chini siklarokno, tei je chini sengkrakrokno, warriors rokno koinai. Khwnani program o phai manjak phaidi, tei support khai phaidi chini Greater Tipraland je chobano, tei bubagra bo oro phai manjak phainai. Bobo chwng siklarokno hwnwi joto chini supporters, chini sengkrakrok, warriors rokno bobo je nangmani kok sai kwlangnai, tei chini phainai salni thinangni chobani bagwi, chini constitutional solution ni bagwi bo khwna kok sapainai. Bono belai hambai, norok jotono tini o press meet o phai manjak phaima bagwi. Khwna norok jotono o program o malainai, tei joto chini sengkrakrokno, warriors rokno o program o phaidi hwnwi ang koinai. Hambai.